pensando en Snow 2, la de niños. Esto es Snow Patrol, la banda. Gracias por la propina. Estaba bromeando. No, claro que no. Claro que sí. Lo decías en serio. Era un chiste. ¿Estás bien? ¿Quieres que te hicieron eso? ¿Dónde está? Hola. Aquí tiene. Disfrute su café frío con los endulzantes, señor. ¿Por qué sonríes? ¿Crees que esto es una fosa infestada de cocodrilos? ¿Que nadie puede llegar a donde estás? Te diré, tu actitud de soy